いいよ。こんな俺のこと怒ってくれてありがとう。俺たちも手荒な真似はしたくない。なんだこいつら、3階から何者だ。悪の所業はこの立花が許さない。決まった。つかみはバッチリだ。見ろ、あの悪党どもの顔を。立花の正義を前にしてひるんでるぞ。誰だあいつ。ほら、この学校の生徒会長だよ。あの超武道派の。さあ、かかってこい。いや、いいです。すいませんでした。何？なぜだ。なぜ自分の悪を貫かない。いやだって大学とかなりたくないし。じゃあ俺たちはこれで。まあこれはこれで一件落着か。なんて下がるわけねえだろ。一緒に戦って松を助けて勝ちたい自分のためにあの二人のためにも銃を左に持ち替えたいつか一気に加速した急の撃滅あの先端を掴んでやばい。今撃ったら地面や木に当たって自分にも冗談でもなんで撃たねえんすか。セーフティーかけたままでした。立花一生の不覚どうぞお務めください。いや俺の負けっす。ナイスプレーっすよ。立花さんスタートしてからの超急加速鳥が引くタイミングが遅れたのは命取りだったっすね。俺もまだまだっす。でも俺はともかくミニも踏み台にすることないじゃないですか。すみません。なんだこ僕が夢中で走ってたってまあもともとよく男と間違えられるしこんなのは慣れ結構だ。さっさと借金返済してこんな遊びやめてやる。え
おはれっきとした。はい、ここは男として振る舞わなければ。はい、男です。あ、い違うんです。え、立花男ですが。別に怪しいものでは。ああ、大丈夫。別に通報報とかしないよ。え、俺も職職業柄女子トイレに入って妄想したりするし。気にしないしない気にしない。この人正真正銘の変態じゃねえか。どんな職業だそれ。すみません。立花はこれで関わっちゃダメだ。関わっちゃダメだ。やっぱ全言撤回お、女子トイレに入っって何やってんの？気持ち悪い。とっとと帰りなよ。この変大野郎。変態って言われた。He stopped shooting. He must have figured it out. But the clock's ticking. I didn't even have to use the gun. Though I didn't really intend to anyways. Let's see. Yep. He's nearby. Just on the other side of this partition. Too bad even if he runs as hard as he can, there's not enough time to get to me. In 5 seconds, it's all over. It's no exaggeration that he's got no skill, he's hard-headed, and he's ruled by some asinine sense of justice. But that's exactly what powers that crazy kid. Whether it's to reach his goals or to crush his enemies, he's driven by an urge to sink his teeth into whatever challenge comes his way. And that is his greatest strength. No! I've felt this before! This is what it was like on the battlefield! That same bloodlust! Found you! Okay. Okay, listen. Women, Women. right? Women, but wait. Wait. Women. Who can kill? I want chopping bodies like a nut. Two clocks. Body clock. Slide through. Looks like a top. Sam! We the opposite. Like Left star, got like that side. black star, hand right. Evident. It's so Bad time. You ain't listen. What I said. It's so Bad time. We the opposite. Like that star. Left side. Get your hand right. Yo, evident. It's so bad time. Listen what I said. It's so bad time. Body dip. Man walking through The lobby. Nigga, yeah. We see you wait. No reason why You hot it. They don't Wanna hear me? So that shit made Be more rowdy. Y'all feel